এইটোৱে হয় গাইজ, কাংথি লাংচ' ইকো পাৰ্ক বুলি কয়। ইমান সুন্দৰ ফুল, ইমান সেউজীয়া পাহাৰ, চাৰিওফালে পাহাৰে পাহাৰ পাবগৈ আপোনালোকে। চাওক গাইজ, কি মজা জাগা। সপোনতো মই ভবা নাছিলোঁ এনেকুৱা ঠাইত মই আহি পাম, এনেকুৱা ঠাইত মই থাকিব পাম। গাইজ, আপোনালোকক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, এবাৰমান আহি চাওক, এবাৰমান আহি চাওক, এবাৰমান আহি চাওক। এই ঠাইবোৰ কেনেকুৱা আপোনালোকে অনুভৱ কৰিব। সপোনতো ভবা নাছিলে এনেকুৱা ঠাইত ময়ো আহি পাম বা গৈ চাম। তাকেই কয় মানুহৰ ভাগ্য, কপাল। জীয়াই থকা সময়ত আমি সকলো ঠাইত যাব লাগে আৰু ফুৰিব লাগে। তেতিয়াহে আমি লগৰবোৰক আমি ক'ব পাম, তেতিয়াহে আমি শ্বেয়াৰ কৰিব পাৰিম। ফুৰাৰ মূল্যৱান, ফুৰাৰ আপোনাৰ লাভ লোকচান সকলো গম পাই যাব। Nanglitum vangnon, kijuinon. Lasi nanglitum aphan nangchoningri abangke, nanglitum like, share koribo, nangkori-ikji aphansi nangchoningri-iklo. Kardom. Lasi mangna hanga mot molakta. Thang-e dong ate peton nang chengro nananga, thang-e ngo te peton nang cheng khusiong nananga, thang-e ngo nang chengro ram nananga. Dak ke abri khona noksek ko ba nithu big ba nithu big ba garden nang dong gen nang akha dong swa grichum andi ba. Ri ba e. Angan na mana haje. Dak plian sing mancha ya abri khona noksek rango. Guys, ri ba chumbo, ro chumbo. Karbi Anglong dak plian sing, kan sing scenery rang donga. Ri babu, roi chumbo. Na chimang ko mal molata. Aro na kang khuna mangen. Hi, guys. Ibabo. Roi chumbo. Last tot. Na chimang ko anga like share khagen ne mola. সকলোকে মই like share কৰিব বুলি আশা ৰাখি এই শেষত সকলোকে কাৰ্ডম।